aeg siis jälle reisimiseks. Oleme Trondheimi lennujaamas ja suundume Tallinnasse praegu. Olen 1-2 päeva Eestis, seal on natuke asjaajamisi ja mõned testid ja siis edasi juba teisipäeval Oberstdorfi. Ehk siis läheme esimest korda, siis hüppame nii-öelda peaaegu talvetingimustes, et on siis jää radatornis ja maandub ikka plastikule. Sellised on plaanid ja siis vaatab, kui välja jõuab. Siis pildistisime minu uut juukse ja kehahoolduse sarja kollektsiooni. Varsti oodetavasti on need poelettidel, nii et saad uudistama ja ostma minna, nii et siin nad on. Oleme siis otsapidi Oberstdorfis. Reis läks suht hästi ja kiirelt. Või noh, selles mõttes mul väga kiirelt ei läinud, et ma juba olin kell 9. See oli lennujaamas hommikul ja teised jõudsid 2 paiku, aga noh, seni kaua sain vähemalt teha korraliku trenni ja selles mõttes oli väga mõnus. Ja praegu siin on nagu täielik suvi, 21 kraadi, nii et tagasi suve ajast tundub, et ei, väga, väga mõnus on praegu ja loodetavasti tuleb ilus laager, nii et näeme õige pea. Me siin elame siis, et siin on meil vannituba, siuke viisakas, piisavalt ruumi, et asju kuivatada ja värki. Siin on siis elutuba, magamistuba, tegelikult on jah, lihtsalt 2 voodit ja väike siuke, see ei olegi väga väike suht. Ja telekas, ma arvan, et Espenil on Nintendo ka kaasas, nii et saame mängida. Siuke väike terass, mäed ka paistavad, nii et pole viga. Tere ime ilusat hommikut siis Oberstdorfist, nagu näha, vaatad on imelised, ilm on super ja mäed tunduvad ka täitsa korras, nii et esimesed hüpped siis jäärajalt, mida on seda, et tornis on sama rada, mis meil talvel, maandume küll plastikule nagu suvel talvetingimustes, et on siis jäärada tornis ja maandume ikka plastikule, aga saab juba talvetunnetust natuke ja vaatab esimene trenn siis ja loodetavasti sujub hästi kõik, nii et olen igal juhul põnevil. Eks soojendus jooksis. No nii, esimene trend siis tehtud uue kiivriga. Näeb mega ilus välja ja töötab ka päris hästi. Selles mõttes hüpped on nagu üsna okeid, natuke nii naa, aga selles mõttes siin jääraja peal ongi algul tunned, et see teema siuke keerulisem. Et selles mõttes ei ole midagi. Tööd on meil siin aega jäänud, nii et loodetavasti läheb järjest paremaks. Vaatik tänaseks tehtud, mis korralik tuli 2,5 tundi, 1300 tõusumeetrit, nii et päris hea on üleval olla, aga ilm oli mega super ja mega mõnus, nii et täna aega nautisin. Nüüd sõidame kondliga alla, sest muidu oleks läheks liiga pikaks trip. Täna vajab läbi siis ja pomme juba jälle, nii et tšau! Trial round. Ready, set, go! Nii, täna siis võistluspäev, teeme kontrollka, pole ammu võistel, nii et vaatab, kui ta on ilma päris vihmane ja siike kõle, aga vastab paremaks, nii et tuleb hea pingutus, nii et näeme rajal. Läks oodatus paremini, tundsin suht
kui võib nii öelda, või kehvasti, nii et aga võistlus oleks päris hästi ja ma ei tea, tunne hakkab paranema, nii et mis saab veel parem olla, kui vasto aega natukene värskus tuleb, nii et täna veel hüppamine ja siis koju sõit, nii et pikka võid ole, nii et tšau. Aise, tšau! Nii ole, mis võiks selle hommikusel jooksuringil. Tulime mingi päris järsu tõusu, et treenid arvasid, et võiks üles joosta, nii et edu neile. Laske tunnevad valu vahest. Come on, push! Comments, Jan? No. Not trained for this. Look still fresh. Selfie master.